Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di video gue teman-teman ya. Jadi untuk makan kita kali ini di sini ada nasi putih, terus ada tumis buncis, ada selada, ada perdagingan teman-teman ya. Jadi kebetulan di sini ada daging sapi rendang, terus ada daging sapi balado, ada telur ceploknya 2 dan juga kerupuk belinjo teman-teman. Ini dia, emping ya. Jadi aku rasa tidak perlu berlama-lama, seperti biasa sebelum makan kita berdoa terlebih dahulu. Kita coba untuk telur ceploknya teman-teman, ini dia suapan pertama, mari makan semua. Nasinya
Oke teman-teman, jadi untuk makan kita sudah selesai. Alhamdulillah semuanya sudah habis, sudah bersih. Jadi untuk porsi makan kita seperti bulan puasa teman-teman ya. Jadi karena kita berpuasa, jadi keadaan lambung sedikit menciut, sedikit mengecil ya. Dan porsi kita juga nggak terlalu banyak tadi, ukuran standar biasa ya. Dan alhamdulillah semuanya sudah habis, sudah bersih seperti yang kalian lihat. Jadi bagi kalian yang baru mampir channel aku mohon dukungannya dengan cara like, comment, share, dan subscribe supaya aku bisa terus berkembang untuk membuat video-video terbaru yang bisa berguna untuk aku pribadi dan juga untuk kalian semua. Oke, sampai ketemu di videoku berikutnya.